Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kalau korang ni pentingkan ataupun penggemar earphone yang ada audio kualiti yang tinggi tanpa kena keluarkan duit yang banyak sangat, dan video ni memang untuk korang lah. Sebab dalam video ni saya akan review sepasang in-ear monitor ataupun IEM earphones dari KZ. Tapi macam biasa sebelum tu, jangan lupa subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom! Jadi KZ ada hantar salah satu IEM baru diorang, which is KZ DQS, dan KZ ni sendiri boleh kata sebuah reputable brand lah, lagi-lagi dalam kategori budget punya IEM, disebabkan produk diorang ni tak mahal sangat, okay, mampu milik, tapi dalam masa sama still deliver performance dari segi audio yang sangat-sangat bagus lah. Saya rasa semua tahu pasal benda tu kan. Dan apa yang best bagi saya is that setiap model yang KZ keluarkan ni, dia ada sound signature yang tersendiri, faham tak? Dia tak sama dengan model sebelum ni. Jadi bila keluarkan model A, sound signature dia lain. Keluar pula model B, sound dia lain pula. Samalah dengan DQS ni pun, dia ada sound signature dia yang tersendiri. Dan disclaimer, walaupun KZ hantar produk ni untuk saya review, tapi diorang tak ada bayar saya 1 sen pun untuk cakap apa-apa yang bagus pasal produk ni. So apa yang saya akan cakap dalam video ni ialah 100% jujur pendapat saya dan ialah pengalaman saya guna KZ DQS ni. Tapi sebelum saya cakap pasal benda lain, apa kata kita tengok dulu design KZ DQS ni. Ok, so dia akan datang dalam kotak macam ni. Dia punya packaging ni sangat-sangat simple dan dia guna material yang recyclable lah. Ok, memang dia orang selalu guna packaging macam ni. Jadi dekat depan ni korang boleh nampak, ok, dia punya design dia. And then dia tulis KZ DQS. Dekat tepi dia ada tick. Okay, saya harap korang boleh nampak dia ada no mic dan mic. Jadi dia ada dua version lah, sama ada kabel yang ada mic dengan volume control semua tu, ataupun yang tak ada, macam model yang saya dapat ni tak ada, sebab memang saya tak guna pun volume control dekat earphone selalunya. Jadi yang saya dapat ni yang tak ada mic lah. So dekat bahagian tepi pula tak ada apa-apa, and dekat bahagian belakang dia ada tulis lah sikit dia punya macam specs dia, macam dia punya brad, plug type dia, pin type dia, apa semua tu dia ada tulisan dekat belakang, tapi tak detail sangat. Jadi kita akan buka dia, kita akan unbox sikit. So bila keluarkan sleeve tu, kita boleh nampak lah dia punya earphone dekat dalam tu, dia punya driver dia. Jadi kita buka, dia ada macam plastik cover dekat luar ni. Okay, itu dia punya driver. Okay, jadi yang ni kita letak tepi dulu. Kita tengok apa ada lagi kat dalam kotak ni. So dekat dalam kotak ni korang juga akan dapat kabel dan 2 pasang ear tips. Dia 3 pasang ear tips sekali dengan yang ada dekat driver, dia dah pasang dah. Dan dia bagi 2 lagi. Okay, yang ni ada yang kecil dengan yang besar. Yang dia dah pasang dekat earbuds tu sendiri ialah saiz medium. So kita akan tengok dia punya kabel sekarang ni. Ok, jadi kabel yang KZ hantar ni panjang dia 120 cm ataupun 1.2 meter, dan saya rasa dah cukup panjang. Tapi kalau korang nak pasang dekat PC, dekat belakang PC tu mungkin still pendek sikit lah. Tapi untuk kegunaan biasa, contoh nak pasang dekat smartphone ke, dekat Nintendo Switch ke, dekat apa-apa yang handheld yang dekat dengan kita, saya rasa 1.2 meter tu dah tak ada masalah lah, cukup panjang lah. Dan dekat sini juga korang boleh nampak dia guna hook style punya kabel. Ok, detachable cable untuk korang pasang dekat dia punya driver tu. And then of course lah dia ada 3.5mm punya jack yang L shape, dan pin yang kita nak connect dekat driver ni dia gold plated, sama juga dengan yang ada dekat earbuds tu, dua-dua gold plated. Okay, so apa yang menarik dengan kabel dia ni is that kabel dia boleh, mula-mula kita pegang tu, first impression kita boleh rasalah yang dia lagi lembut dari kabel yang selalunya kita dapat bila kita beli produk dari KZ. Sebab dia bukan braided, okay, dia boleh kata macam flat punya kabel, dan dia guna oxygen free copper untuk material dekat dalam dia. So ni untuk dia punya kabel, dan macam saya cakap, kabel yang saya ambil ni tak ada mikrofon, dan korang boleh juga ambil option yang ada mikrofon, ataupun korang nak tukar dengan kabel lain pun tak ada masalah, sebab dia just guna standard 2 pin yang KZ selalu guna dekat dia punya IEM tu. Jadi korang boleh tukar-tukar lah ikut suka hati korang. Ok, untuk driver dia ni, design dia boleh kata agak agresif juga sikit. Dia nampak macam futuristic alien punya design. Not bad actually, nampak quite clean, tak adalah over sangat, dan dia tak adalah nampak macam gaming punya design juga. Dia just nampak lagi, apa orang panggil lah,
lagi bold lah sikit dia punya design tu. And then korang boleh nampak juga bentuk dia dekat bahagian dalam ni, dia guna bentuk yang ergonomik. Dan memang bentuk ni bila kita pakai sangat-sangat selesa. Tapi saya tak pastilah kalau contoh orang tu ada telinga yang lain kan, mungkin telinga korang pelik sikit. Saya tak pastilah macam mana keselesaan dia, tapi sepanjang saya guna dia dalam tempoh seminggu 2 minggu macam tu, memang no complain at all lah. Dia punya bentuk dekat dalam ni memang sangat-sangat comfortable, plus dia punya berat ni pun sangat-sangat ringan. Jadi bila kita pakai tu memang tak rasa ear fatigue langsung lah. Jadi dekat sini kita boleh nampak lah dia punya driver dekat dalam, sebab dia guna material yang see through. Dalam masa sama dia macam ada smoky sikit tint dia tu. Dia bukanlah clear yang betul-betul clear kan. Dia macam tinted sikit. Dan dekat bahagian belakang ni dia guna material yang glossy. Dan kalau korang perasan, dia ada macam lubang dekat bahagian belakang ni, disebabkan untuk DQS ni dia guna semi open punya build untuk dia punya driver ataupun dia punya earbuds ni. Dia bukan full tertutup macam kebanyakan earbuds yang kita jumpa ataupun IEM yang kita jumpa kan. Selalunya memang dia full tertutup, tapi untuk DQS ni dia actually memang ada lubang-lubang ni, bukan sekadar rupa lah. Okay, memang dia semi open. Dia tak adalah full open macam open back punya headphones, tapi ya, dia semi open. Untuk spesifikasi KZ DQS ni, dia punya impedance ialah 14 ohm plus minus 3 ohm. Jadi impedance ni basically power yang dia perlukan untuk kita nak guna dia lah kan, untuk kita dapat audio yang betul dengan power yang cukup. Dan untuk 14 ohm memang tak ada masalah untuk smartphone kita nak guna, dekat PC, dekat laptop, dekat PS4 controller, PS5 controller, mana-mana 3.5mm audio jack saya rasa tak ada masalah lah dengan 14 ohm. And then untuk response rate pula, dia support 20Hz hingga 40 kHz. Yang ni tak ada yang special sangat. Dia punya impedance dengan dia punya response rate tu boleh kata standard je lah, up to par dengan mana-mana IEM yang ada dekat market sekarang. Tapi apa yang menarik is that dekat dalam dia punya driver dia ni, dia punya speaker kecil yang ada dekat dalam ni, dia guna 4 layer coil. Okay, dia punya voice coil tu dia guna 4 layer punya configuration dengan magnetic gap sekecil 0.15mm. Kalau korang tak faham apa saya cakap ni, basically magnetic gap ni di antara magnet dengan coil yang ada dalam speaker kan. Mana-mana earphone akan adalah setup macam ni. Cuma untuk KZ DQS ni, coil dia tu guna 4 layer punya configuration, dan antara magnet dengan dia punya voice coil orang panggil tu, dia akan ada gap. Okay, jadi untuk KZ DQS ni gap dia cuma 0.15mm. Manakala kalau kebanyakan earphone lain yang dekat market sekarang, dia bukan cuma lah, dia punya gap tu 0.3mm, jadi lagi besar. Dan bila dia lagi kecil, dia lagi bagus. Okay, kita tak nak yang gap yang besar, kita nak gap yang kecil. Kalau gap kecil ni dia boleh kurangkan distortion dan boleh handle lower frequency dengan lagi bagus. So secara tak langsung, bass yang korang akan dapat dekat KZ DQS ni pun lagi bagus. Dan untuk DQS ni, KZ actually dah pre-tune dia dan guna balance punya tuning. EQ dia tu tak V-shape sangat, dia seakan-akan macam U-shape tapi lagi lembut. So bila kita dengar lagu, main game, tengok movie, dia tak bunyi kasar ataupun tajam sangat. Contohnya macam KZ ZSN ataupun ZSN Pro. Dan kalau korang pernah tengok saya review SIM-God EM2 Roshan hari tu, sound signature untuk KZ DQS ni seakan-akan SIM-God EM2 Roshan tu lah, tapi dia punya bass ni lagi noticeable. Plus disebabkan dia guna semi open punya build dekat bahagian belakang shell dia ni, kita akan dapat wider sound stage, tapi dalam masa sama bunyi luar akan masuk dalam telinga kita. Jadi tak sesuai untuk kita nak guna dia dekat environment yang bising lah. Walaupun dia bukan full open, tapi dia punya opening dia tu dah cukup lah untuk nak bagi bunyi luar masuk kan. Contoh saya tengah klik mouse, saya boleh dengar. Saya tengah typing pun saya boleh dengar. Tapi bila kita dah start pasang lagu ke, tengok video ke, main game, benda tu memang dah tak noticeable sangat lah. Tapi apa yang kita notice is that dia punya sound stage tu besar. Lagi-lagi kalau main game, benda yang jauh memang kita boleh rasa dia jauh. Dia tak rasa tertutup sangat macam selalu kalau kita pakai earphone ataupun IEM yang tu memang saya impress. Tapi yelah, nak tak nak kita kena sacrifice lah dia punya noise isolation untuk dapatkan wider sound stage. Cuma dia punya noise isolation tu bukanlah teruk, tapi kalau kita nak compare dengan IEM lain ataupun dari KZ sendiri pun, memang kita boleh notice lah yang noise isolation yang ada dekat KZ DQS ni tak sebagus yang lain. Saya memang suka earphone ni, jujur saya cakap. Dia punya bass memang ada oomph, and then untuk distortion tu boleh kata tak ada, sebab saya dah korbankan telinga saya dah kuatkan volume, memang tak ada masalah
masalah dari segi distortion. Walaupun yelah kita kuatkan volume, bass dia pun jadi lagi kuat kan, tapi still dia tak ada distortion ataupun tak ada muddiness yang kita akan selalu dapat dekat IEM yang tak berkualiti sangat lah pendek kata. Dan masa kita kuatkan tu, dia punya mix dengan highs dia tu still crystal clear. Okay, kita boleh dengar detail dengan okay, tak ada masalah. Dalam masa sama, bass dia tu pun tak bersepah. Okay, bass dia tak muddy, dia boleh kata clean punya bass lah. Bass yang personally saya suka. Pendek kata dia punya bass ni tak over sangat, dan dia punya sound pun sangat-sangat warm, sangat-sangat welcoming bila kita dengar. Dia tak tajam ataupun sakit telinga bila kita yelah selalu dengar, kita dengar lagu, tengok movie, main game. Dia tak rasa high pitch sangat lah. Dia punya sound tu memang sangat-sangat selesa untuk jangka masa yang panjang. Korang boleh dapatkan KZ-DQS ni dengan harga sekitar RM97. Tapi masa saya tengah record video ni, masa saya tengah shoot sekarang ni, saya ada jumpa lah yang tengah sale dengan harga RM56. Cuma saya tak tahulah bila video ni dah upload nanti sale tu valid lagi ataupun tak. Nanti kita orang cuba sediakan link dekat description. Dan dengan harga ni memang saya boleh cakap berbaloi lah untuk korang nak beli. Okay, sangat-sangat berbaloi. Even dengan harga asal RM97 pun saya still highly recommend. Sebab dalam banyak-banyak IEM yang saya pernah try dari KZ ataupun in general lah, IEM in general, saya rasa KZ-DQS ni antara yang paling best yang saya pernah pakai. Okay, saya tak ada nak cakap dia yang paling best, tapi antara yang paling best lah. Lagi-lagi dekat price point dia ni memang sangat-sangat bagus. Dia punya audio quality memang clear, okay, crystal clear, detail tak hilang walaupun volume yang kuat. Lepas tu dia punya bass tu ada, okay. Kebanyakan IEM dari KZ ataupun IEM in general, dia punya bass tu sangat-sangat halus lah. Okay, mungkin ada yang suka, sebab saya tak ada masalah dengan bass yang tak kuat sangat ni. Setengah orang nak bass yang kuat, dan selalunya IEM tak boleh nak memenuhi lah cita rasa orang nak bass yang kuat ni kan. Tapi untuk KZ-DQS ni memang dia punya bass tu kita boleh notice lah. Dia punya bass tu kita boleh rasa, kita boleh dengar, memang satisfying. Dia lagi better, okay, lagi better dari kebanyakan IEM yang harga lagi mahal dari dia, yang harga 300, 400, 500. Yang ni bagi saya lagi bagus. Of course lah, dia tak ada bagi case, dia tak ada bagi benda-benda special, benda-benda extra kan. Kabel pun boleh kata macam basic sikit. Tapi personally saya rasa sangat-sangat berbaloi. Kabel kita boleh tukar, tak ada masalah. Tapi dia punya driver sendiri ni memang sangat-sangat bagus lah. Macam saya cakap, KZ tak bayar saya untuk cakap semua benda ni. Okay, ni memang pendapat jujur saya. Bila saya dah try dia, saya compare dengan SIMGOD EM2 Roshan, saya compare dia dengan produk KZ lain, dengan tin semua. Memang saya boleh katakan yang KZ-DQS ni memang sangat-sangat best, sangat-sangat berbaloi untuk siapa-siapa nak beli. Lagi-lagi korang suka bass. Kalau korang tak suka bass, mungkin ni bukan untuk korang lah. Dan kalau korang nak guna dekat tempat yang bising pun bukan untuk korang juga. Tu je lah kelemahan dia. Dia punya noise isolation tu tak bagus sangat kalau nak compare dengan IEM lain. Tapi korang akan dapat wider sound stage yang susah juga kita nak jumpa dekat IEM yang harga RM97 ni. Jadi tu je untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, korang suka video ni, apa kata korang tinggalkan like, dan jangan lupa untuk subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan saya nak ucapkan terima kasih dekat korang semua yang tengok video ni sampai habis, saya hargai sangat-sangat. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Beres boh. Jumpa lagi.